Mau sama aku ya? Eh, aku punya lagu untukmu. Ya, tiang lagi pecinta lagu tiang. Nggih, sering rekam stadion. Hah? Studio. Nggih. Banyak lah gending, 300 lah gending. Kalau bisa ingat. Hah? Gending Gunung Agung. Ah, Gunung Agung gedé aja Gunung Agung. Dingeh nah. Gunung Agung ada di Karangasem, di Betene ada Pura Besakih, di Maturan ke pura, ada ngaba sepeda motor, ada ngaba mobil, lah lengisnya di terminal, ke di Besakih, mabakti dasang, suud mabakti, mapamit dasang, suud. Gue ngening, eh. Berarti di sini om yang nak benah-benah. Sing ada nak lengah. Hah? Apa? Dah milu-milu. Udah bacin cenik ke cang uyak. Kasih kengkian. Cakang, cakang anya. Cang sing manpis nih, no. Apa? Bang, cang kopi maro, kopi ini nyam ledek. Jajo wah ingko banget cenik-cenik. Ramah cang kegigin, cang sing merasa. Apa gending? Ngigal. Ngigal nah. Ngigal apa? Apa? Cak pedih ci basang ci, cak. Ada igal tai. Ya, tari bagus apa? Nari yang bagus kok nih. Bisa menggambar? Bisa, ya. Sekongkong tai cicing. Masa kene, masa begini orangnya cantik saya dikasih igal baroh. Sungguh mentega dirimu. Mentega dirimu. Sungguh tersiksa diriku tahu. Igal, igal apa? Beh. Ini lemo di Ubud, nih, nah. Masalah igal barong GWS. Cenik kayak itu. Oh, apa dah nih? Ah. Saja sih, bagaimana? Cak. Pasti rugi cai nyemak sesari kan. Kalau begini caramu mempermainkan sesuatu yang tidak ada, itulah saya. Makanya kalau gini caranya, saya orang-orangnya. Ida Déwa Agung Gusti tiang tegas saja. Jangan banyak bicara, bicaralah. Makanya jadi orang-orang ini jangan menghina, lebih baik hinalah. Saya orangnya ya. Loh, Déwa Agung Istri, siapakah dengannya? Dingeh aja polon ya. Nggih, Déwa Agung tiang nak jegég sajan polon. Lah kurang cupak. Ketekan kéngkén maksudnya? Aduh, bahasa Indonesia, silahkan pesu, itu bahasa Indonesia, silahkan ketekaan. Tuh. Ketekaan, silahkan datang. Silahkan teka, ngejek-ngejek nih. Nah, jemakna. Rai. Apa saya? Rai. TJK. Apa? Eh, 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 eh. Napi? Cek. Nah, ada yang medal gitu? Ya. Kalau aku keluarnya di mana enaknya dikeluarinnya, Rai? Hah? Kalau aku keluar enaknya di mana dikeluarinnya? Dija keluar, Gus. Dija. Ah, Gus kan biasa ngalih kéné. Ah, paru-paru kan. Béh! Pura-pura gitu nanya. Ah. Jadi orang gitu, apa dalam ini, itu namanya jorok-jorok seorang nih. Nyén cenik. Tuh anak-anak itu di samping-samping itu. Ini tukang kandung nih. Ah? Tukang kandung, tukang Tukang kendang. Oh. Senang ya. Takon anak ini, Rai. Nak sing cenik nak bawa mabulu. Oh. Wéh! Aduh! Napi né mabulu? Apa nih? Sipah nih. Oh, dija Gus Bang. Ah, kemaluan ya. Eh! Aduh, Rai ini kemaluan, malu dia gitu naik. Yang malu bedik lah nih, yang liu lah nih kemaluan. Jenang. Rai. Apabila. Apabila yang kal pesu jani melang-melangi banyu liat tongos, Rai. Sudah. Matimpuh-matimpuh naknya di panyeroan dari wang jero pang jegég. Misi matimpuh? Ah, misi. Nak lo mula matimpuh. Masa nak wani matimpuh? Ma balik malu. Apa ini baliknya? Latu-latu bon misi timbul. Wéh! Jeneng ida. Dan orang men benah nih yang meklepot ya sanglir butuh jam. Wéh! Aduh, nih, nih, anan. Nyanyi udah gede aja penabuh tuh. Saya tidak tahu. Eh, melah matimpuh besekan matimpuh nak nyong dang gede ah. Ini sudah matimpuhnya. Suba. Sudahlah. Ada ke depannya nih makenyem nih pang jegég, Rai. Berani aku. Berani udah sing. Nanti aku diperkosa. Wéh. Nyén merkosa dini? Orang-orang kasihan. Orang-orang kasihan. Kasihan. Ya. Nah, kamu nah, macam. Ya, tepuk tangan Ida Dané sareng sami. Oh. Betawa aja Ida Dané ngangsang tepuk tangan. Adinyo orang kéto, dia jenang gitu, ah. Padahal tepuk tangan, jepuk jenang, cang. Kéngkén. Lek nasi bau-bau juk, cang dadi jelema. Nah, yang udah ngebing-bing ditu, Rai. Saya orang dibilangan jeleknya itu, siapalah saya? Saya orang kebilangan jelek lah itu, siapalah saya? Ah, biarkanlah orang-orang mengatakan jelek, gitu, nak nyi. Biar mengatakan jelek, Tuhan Yang Maha Esa. Man? Apa lanjutnya? Yang menciptakan lagu ini. Eh, lagu apa? Lagu apa ya, Lea? Tuhan yang menciptakan, kan segala diciptakan oleh Tuhan Yang Maha Esa. Segala yang diciptakan oleh Tuhan Maha Esa gitu. Ya. Suba siap sayaga, Nyai, Rai? Bau. Eh, aluh ké bungut orang ba. Lasang layang. Wéh, aduh, makan mama, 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 nanti ngitungnya. Wah, hidup, ya sih, mama. Kau. Lu ini ngotor itu. Oh, bang, jajajo kalau tugel. Sekogong Amalia. Eh, tadi kan big-big itu dah sekogongnya segambal balanya. Duh, cang ngambal, cang sing ngambal cang. Ya, udah ngambul nih, nah. Coba, Rai. Bau. Dah ngambul pang jegég do, Madé Rai. Kéné-kéné segogongan, murahan aku tahu. Eh, maksudnya murah? Pedih bahasa murahan adané. Murahan. Oh. Marah. Au, au, ba Rai. Sudah. Kapan ini ketekaan? Ah! Kapan ini ketekaan? Nah, ngoyong-ngoyong tu malu, Rai. Nyantos-antos yang medal, Rai. Makelap.